Imagine un mundo que proteja la naturaleza, la tierra, los ríos, donde la gente pueda producir maíz con menos productos químicos y sin matar los bosques. Usted está pensando en un mundo con transgénicos. Una iniciativa de Monsanto. Era el intendente de un pueblo recordado. Invité a una fiesta a los amigos de Monsanto y por una jugarreta pusieron algo en nuestros tragos. No tan lentamente, todos juntos enfermamos. Tanto cáncer en las mentes, tanto genocidio en un vaso, tanto genocidio en un vaso. Hace unos instantes estuve con Monsanto y además estaban muy contentos porque Argentina hoy está a la vanguardia en materia de eventos. Dije a mis amigos que hicieron en mi pueblo, iban otro agasajo, nunca me respondieron y yo era el intendente de un pueblo olvidado. Una inversión muy importante en Malvinas Argentinas, provincia de Córdoba. Vengo de quimioterapia, mis genes están dañados. Mira quién entra en tu fiesta, Johnny. Ten cuidado con Una iniciativa cuidado. de Monsanto. Ten cuidado con Monsanto. Ten cuidado. Ten cuidado con Monsanto. Metástasis en todo el planeta. Y sembrando campos santos. Y sembrando campos santos. Los agentes de Monsanto van sembrando campos santos. Semilla de carácter transgénico se llama Intacta. Me explicaba recién la gente de Monsanto. Sembrando campos santos.